Naku nĩkũlekelwe mbũni. Tia wĩtũmĩa naĩ. Naĩle ũya ngathalĩka mũkauti. Ha? Naĩlĩte kũya ngathalĩka. Ona nũndũ ngwĩsĩ na nĩũvĩta vala Katimba wavikĩte nĩũvĩta ĩ. Katimba. Katimba wakũnĩte syana? Twavatie mũonza. Na ila ingĩ akw'a. Nye nĩnĩtaa 16. Nĩnĩtaa 16. Selika va? Selika o va. Vala wambĩie mũkunzu enda. Mũmalĩ nakwĩie. Kwĩ ngalĩko. Emana, ndo nambĩie sio, mainthekele sio vaila mbimbu. Waĩthĩa. Nonangengie. Syũma ntheke syovaa imbi. Ũkew'a manthĩ kawaya vu nove. Manthĩ kawaya, no imanthĩ kawaya katheke vu nove. Ve kĩndũ ngwenda o vava. Na ona kyũma kyu kĩmbu kĩw'aa nesa mũno kyovetwe nĩ kĩ kĩtheke. Wĩthĩa kĩlo kĩvinĩe. Eya, wĩtĩkĩlĩte. Madam, ũndavisye story yake na ambĩa masyĩtwa make ndikawete. Nũndenda kwĩ dispose. Madam ũsu ambĩa anaĩ mũtwae na ena syana ilĩ. Wĩthukĩĩsye? Syana ilĩ. Na mũũme nĩweetiwe last year, mweinĩ wa mbee. Mũũme atũtia, na nĩ pole sana. Na mũũme atũtia, nĩwookie atuma ndũũ na mũndũũme ũngĩ, na kwĩ ĩla bahati mbaya, aitava. Maathimwa. Maathimwa. Mwana ũsu ekĩwe bidii. Na yu andũ ma mũsyĩ mayũmwĩa evete vau, maikwete o mũkuthwa. Ve angũlilye yu mbikĩie. Keka nĩmo meka. Manendaa ekalu. Manendaa. Nĩũvanga nũndũ ana ena syana, aile nthwaie syana isu. Lakini isu nĩ aibu. Amba kwekana na syana. Tũke ngalĩko ĩngĩ. Manendaa ekalu. Yo nakwa ĩkũlyo ĩla ngũkũlya tyo yu na yu ĩ, wekeka nue yu mwadvise ata? Inya mwanake kwanza amwetete thĩna kabiũ kabisa, mbanie bei yake athi. Mũndũ mũka nĩ mũthee. Ĩ nĩ mũthee, ĩ nĩ mũthee. Na vuti ti kwake. Ndongame nĩ vĩndĩ ya mũongo. Ĩĩ ũngama nĩ vĩndĩ ya mũongo vandũ ũtekalaa mũuo ĩsu, njui sya vea syongũie ĩsu, yũmbany'e syĩndũ syaku ũthiĩ. One sya nĩ mũndũ mũka, nalĩte kũngama vu, ngakwĩa, pa, nĩngũvaki, nĩngũvaki, nĩngũvakima mũndũ ũyũ, ngũvakima mũndũ ĩkovi. Mwĩthukĩĩsye, kwa tũtethesye madam ũyũ atonya kwĩka ata? Ĩ, nĩweew'a story ũndũ yĩilye. Ĩ, mũũme we no atũtie last year. Ĩ, na ĩndĩ vathi ũu vanaendie, na yu andũ ma mũsyĩ memwĩa, yu ĩ, kĩta kwĩveta vaa ĩ, sinjui syavĩa syaũngũie ĩ. Yu madam ũũ mwĩona atonya ĩka ata? 0722969969. Isu nĩ namba ya mbee ya kĩsevenĩ, namba ya kelĩ 0705556002. 0705556002. Isu nĩyo namba ya kelĩ, namba ya mbee nĩ 0722969969. Madam ũũ eke ata? Ngalĩko ĩno ĩngĩ mũndũ wakwa ndinesa.